Односельчане, друзья и родственники, поздравляю всех с Днем народного единства. От чистого сердца хочу пожелать крепкого здоровья, взаимопонимания, крепкой семьи, верных друзей. Пусть близкие и родные будут рядом, поддерживать в трудную минуту. Желаю яркой, увлекательной жизни, уверенно идти к своим замеченным целям, победам, всегда добиваться своего. Желаю светлой, счастливой, насыщенной, красивой жизни и мирного неба над головой. С праздником! Халыктар бердәмлеге көне менән котлайбыз һеҙҙе, хөрмәтле ауылдаштар, дуҫтар, туғандар, ағинәйҙәр. Һеҙгә барығыҙға ла ҡоростай ныҡлы һаулыҡ, оҙон ғүмер, ғаиләгеҙҙә татыулыҡ, бәрәкәт, иман байлыҡтары, сабырлыҡ, имен тормош теләйбеҙ. Ғаиләгеҙҙә илебеҙгә, йәмғиәткә кәрәкле башҡорт рухлы балалар үҫтерәйек. Үҙебеҙ иманлы булайыҡ. Ошо Аллаһы Тәғәләнең кешеләргә ебәргән һынауҙарын, ил өҫтөнә килгән михнәттәрҙе йырып сығырға көс-ғәйрәт, ныҡлы һаулыҡ, уңыштар теләйбеҙ. Берҙәмлектә көс, бирешмәйек. Берҙәм булайыҡ, бергә булайыҡ. Байрам менән, дуҫтар!